Kardom pini Karbiang long live prime time birta long pen nili sang pi jirbon killing pi le pen non reject tha birtang ton pen. Pini Dipu Biat College atum pen patir piponsi college vigamen pen Dipu hithialong thanbang la pen luchar liu somara tum pen armuche jeng patupon. Det pier lo long jutang jubat nim rokom la pen sorlo so pin solam ki la pen kiduk ke plang pen kachelangon e kache bohong dolo. Bonta det charia lo ron along mate Indian Constitution along kitok la halam ave. La sila puson alam rara phan kapachini ji pupen Dipu Biat College lo thanbang la pen lo charlio somar Dipu hithialong armuche jeng patupon. Ilitum det pialong itum tilang dam pulodang te kapre gadi malong jutang jubat alam pen apot dhrom alam pen apot lapen loso pinso alam pen apot ke plang ke duk pen apot lada ke cilang selet ke cilang un e pusame penang adim itum theglong stame ilitum constitutional long mate itum rotaria rolon alu aron along kitok bangke ilitum do ana tum pusame lada ka kosona priha amuni da tum nola pen dak jutang alam bang we dhrom alam bang we lapen anjot tagali ladak nang ke duk le nang ke plang le nang ke ni hang le ni lang ke ni rep le polam bang we la so alam ke paklai phan sini tum la bang so armu jeng apa do pon lo Luka Charlie ke angkur ke huda sedame athia bang ke dokjin Luka Charlie hud dukrup bonta athe ke cholong ja hud ke mithanga phan la pen khelong ria phan ke mi senang thek dupo lasi karbia khelong Luka Charlie hin paprang dun unang lang pusin pherang ke thengnu Dr Lipson rong pi pen ningje pon pen Luka Charlie abang ke angkur bang ke hoda stame athe bang dokjin sika Charlie sek bang ke siksak dak ta hai lapen ancho dali dukrup ta hai stame mot he ke cholong ya bang ke ladak inudvet kalilo e hemisiatum lapen ikheisiatum hamphang isiatum lapen ancho tegli det long retum same inutpen jok alinang longdun palam lasni bang ke ilitum karbia ke tum same Luka Charlie hina bang e mek prang dun sinak kidam tang same prang lo same prang u ilang athema ilitum ke bang denga satlang lelang ku same kai same tum aphi alom sikai same kidudun sikeong la pugredet si tum ta semet Luka Charlie bang dip pinang lang Luka Charlie long si doblom te itu malong ri itu malong pat itum cerai kom thek pola pen akeme kehno same tum inside thek pola pen itum akeme tower akathe ang tower same tum News Report Karbiang Long Live